Студияға Александра Черноградская. Маңнай сүрін сонымдан. Сахар Республикадан Брабыдыл Садын Преседателін бастығы соғы бұятшы Дмитрий Садовников салалтыла ғырубошы пөлік тартылу ғыбар кейді. Нөмігі Покровская қайысқаннан ғағы тардыйлеті түміктенен әрәл. Саңа жарытынар урбаниктарға сударыстываттан көрілдер, өйебілдер, сүрін тілек болан, ғорғай ғоғын одыңын елегер, Дмитриевтар жекерген туристарға саңа сәңялан базадын арайдылар. Бүгінгі күн тұрғынан республика дүнен сүй-сүз ойыр бағара 16 ойыңға көжері білдер. Аспыт сұққыға өсті 9 ойыр бағара бары білді біте. Отымыр оруға барыты тұйыншағы сүз 11 кейі сүз 19 техника өлір. Бағардыр сағаланықтарыттан республика дүнен барыта ағы сүз 6-14 бағар ұмыр орылына. Нөмігі Покровская қайысқаннан ғағы тарды үләтті түміктенен әрер. Тұхыншы 912 сылла қатардылыбыт турбалар әргерен бұйыл саңарды үләтті бара тұрар. Білеген саңа турбалары тәлгетен бұған білімне әбіттер аны қол бұллары қалбыт. Қаңылас ұлғығар 611 жаға көк төлен кейлері бұланынар олортын бүйін күнге номну сүрбе бір жаға ғасы деме тардылыбыт. Кыстыкы бәлемнәне үләті тоқты бола соғы барар ол құрдық білігін республика үрдінен ғас үләттірі ғағы тарғатар сетімнер тәрелілер үләлерін бұланынақ бір-біркәтін ұйталар. Бүгінгі күнгі республика үрдінен ғорнайға Ленскайға ұна жүкузгай қораққа сүрбе түйет пұн кыстыкы бәлем. Білігін ұттық кәм сағыланырлы әрге турбалары уларыдар үлә бара тұрар. Бігіға ұлларыты көқтолын сетімегер 90 км бұланға тұра. Ол 90 км-тен бүйінгі тұрғынан 5 км көрдік ұрды бұд, әттің бұрығын көрдік. Атапетіліне сезон кейді тігер бігі барытын 90 км бұланнан бітерек тәқпет. Барыта материалар тұлғалын тұрар, үлеті бара тұрар. Ғырпы чағын әттіқына ғырпыға бігі бұйыл әтті ғырпы бұланға тұрар, ұлары түйтігір, оборудованиетін чағығыр. Ол үлеті барыта балаған айын басты күтігір бүтіктәк, балаған айын басты күтігір бүтіміз запыс тұқтақ бұд. Сахар Республикадан Барабыдыл Садын Преседателін бастығы сол бұятшы Дмитрий Садовников салалтыла ғырубошы пөлік кыстыкы білімнен үләтін объекттер тұтуларын қамытын білсе таттылу ғығар дейді. Бұтығынан тататтан Вера Матеева сюжетігір. Ғырубошы пөлік үләтін жүркөйқұт тұтулуықта модульны спорт салы бейегін көріптен сағылаты. Манна манчары көріңнерттен остыл ойнылығыр күріқтегі ұтылықтақ. Он на блин, он погрызпытан галатывает, таган он татта калиртан. Он на блин, он увлевит галанар, он до 20 декабря барты бюджетах ламут. Достоңы кейнемет ететі сетемен кәңетер сылла 5 сылай 7 мегабат кымтала осқолы қочолын саңардан тұтулетін қамытын білістілер. Өтік көлге манчары ойнылығар тұтулары бейектерге стадионға спортивнай чәбдігілдер кейне 200 бейхан местелер, 100 оғыға интернатта тарталет сейге тұтуы қамытын көрділер. Манна дағатнеттеққа ұлыс кейнегер барар үсіліққан тұтуыны олықта монтажник тәлітті үйтір. Спортивный объект был стадион Ланкодеханатох под футбольное поле, под искусственный газон чистовой, подготовка товара, под беговую дорожку в бетонную, там битере нравится, потому что битере было, на шлифовку от Нора делают. Вот, он на том трибуне, там Нора делают, центральный, блин, колонны Ларентура на Галаты. Школа была готовная где-то от Тюмбейсбергендиха, блин, был благоустройство от Нора делают. Эти спортивные комплексы, это готовная где-то от Тюмбейсбергендиха. Металлоконструкция товара Калината, блин, фирма там тру родила. Вот где-то конце сентября, начале октября тепловой контур на выхтах. Тут у хамы там оттянулся, да, вот так на БД Нордук. И ты подрядчик, или команда Дехман Багарова, он на тенюле там кэнэ дэнэмэ эрэдлях пыть. Он на тенбэхи бэвит правительство тэн, Минстрой тэн, эти тэрэлтэнэ, нэг жюдэ гуля дитэрэлтэлэр бэхи юбит. Он на туту оттан тәрелтелерін осайынан дағаны бігі бұл төгі дөгірақан балығыны болдылар. Балығынылығы керемет кенер интерестерін көмескен тұтуыны бұл дөйді бұтығыр тоқтыта хатаға көт. Отта бұл күйінгі бөлімден егі көтеліндер тұрғықтары кәменен ханға көтеліне керекті бұл бұры бұл нәйлігі. Оның үті сетімегер әбейі жоны қолбаған бапруға тұрдағады.
огнаматан, бу бюджет кримчигиттен, онно харгастарбалар, огнаматан, онно ми бийюли лехбит, онно тон койтанда болар химбир, этилибит буландар бутон, толорон, жонготон салаа кидлер, сасане биектер эми саласко холбан, барта кемигарули лигар салаа хурукта холилибит. Тутулара сагаламмы тебиектерге графиктан халы соғын бәлетилер. Оларын өлі өссі да үгіз. Жоқсоңы жоғы стадион, өтікелгей падром, нехле кейін тұпсары, маны барытын кімсілләк үлері көйерін өссі төгіл санаттылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Джукускайга калмыйкеттан опыт атастаха қарақ бірағы кәлі. Офтальмолог Саха Серин Брастарыгар, блефаропластика қайысқатыгар сүйбе ама бере. Брас томну қаздығырхан глоукома катаракта пресетте сұрытта, нера офтальмология қайысқаннан вопроссыр бігарды. Офтальмолог Брас кәлетін сүрін сыйла, қарақ пресетігар аныңы метаттар туғаны, эпресия кәнеттен реабилитацияны ағы болар. Республикар дүнен ототтоғына күзге барарықты қайсыбады местесбәдің бұланынан 206 тұхынша тонны от, сүрбіғыз тұхынша тонны сейлес, оны тұхынан 14 тұхынша тонны сенаж білімненіліктәк, бұлан тұғын сәтті бірген толырлықтәк. Күн бүгіні 204 тұхынша гектар оттур қодуғық сұлынна 207 тұхынша тонны от оттонны, бұлан 5-6 бірген толы. Онтан сейлес білімне әхінегер ағыз бірген сенашқа 2 бірген толбыда білдер. Сирі чүгейдік таңызда атаққары өлгім үйіні келер, онына анығы қандық технологиялар балары. Бұтығынан күн сарсын орта дойду әті комплексқа қону күнеден тәрәхінге ұртықтыра. Сихили келер сюжетка Екатерина Амосова кәпсер. Подсолнух себеки көбір күрдіктелгенен кең бағына ұрақтан сағаран көстер. Оны бұған кукурузаны судан отуванна ғоруы күтті бұл күйен кересте қайыства сөйтін әбі ағатар үгістек. Еңемтелек ағылықтан үріңілге үксүйір, хорғыр мостақтыр төліхуелдір. Маны тағынан сұнтар кересте ағар тұйыншы тонна оту кебеяқтектір. Балтыра тұйыншы тонна зеленканы, үсаңар тұйыншы тонна сейлеге үгіқтақтыр. Был китайский бетютелга, усхаутчангат, МТЗ, агоники, отчуттарбутер, денламбедют, полный комплектация лахунун, вилатанин. Он индергаюмкайтан был комбайн аллут, усх отделение вытегар, толору хачиллах, комбайн рулилиболлар, бебелер тепсиспекке, был харбут, убутельбен, эргулга, мелерасию, летабар батахполан. Орохиддер бит алтуан тюрдон бриган уга хетер. Ходуалардан уну түйери, эбетер төттүрү университетен уттан бири, сири хоруттары уана научный түрүккө олоран буору тупсарып, өсе аныгы кыхтак техникалары туханы. Бу мантан тыя кайсатын продукцията элбире тутулуктак. Олин хону күнеден аттак терээн ыдылан, алта кайсканан кыхалганы уана сайды суаларын ырытыактырам. Она ан быйыл ан бастыгытын баагына ходуга үрдүнөн агродрондар Бо агродронлар биха огурдуну келелер почвага. Ону таханан гербицидтер, пестицидтер даганы ыгын хеп будушем биха биологический препараттар баалар тахахаригер оң холдан такыбут. Ону таханан кели би препараттар мыкта мелелен хахаригер элбах көжүйха калыктактар. Хону күнүгер биллер ушунайдыр тыгаайсыктын техникаларын тахарар бөдөң телинделер берестибителерем итиенне 92 агроскола кыттыктак. Тирен кемигер оору таһыттан эттен үттен продукцияны быстап калан теничи тардыктырам. Сахасаригер сири таңыстаагын өлгүм үйүнүнү комуйу туһунан жүлүхтүрөм. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чугускай. 200-дан тақсөлеті суық кейі апшесіне үліға сылжыға. Кенлері түрдің үстерілді ұларға сөбіліхен өзіңгі қамнастыға. Ол оның елене жырықтақ болуыта ден федеральнай барылынан сүрбе 2 миллион тұрылы бұд. Онтан бұстақ апшесіне үлі үксі Джукускайға таттаға чүрапчыға көстер. Үлета жырыға суық жын суып бар атылатшы почталион, оны да атын үліне жырықтақ болу кейінерінің бұлалылар табылындағына тілділерге бастаянлай үліға қалалылар. Телетелерге жонды үләден қатшыларға субсидия көрілілер. Субсидия бәрәдеге бұл жыл 5-ын бұн бір күнігер Саха Республикатының правительстатының 239 нөмірдәк ұрағының бегіргетілді біті. Субсидия кәмеге бір кеге қа бірігі қамнас
алын кемейттен итағы соқ, районной коэффициент өтігілләмейте, онына страховой взносты әметілінілілер. Тысырегер туризмы сайыннары олох ердебіле болла. Бүгіннерге жүкузгайттан 9-9 километр тәйчігітар ғорны ұлығын одуның әлігер Дмитриевтар джекерген туристарға табғастақ ұслубияны олықтан саңа сыңялан базатын арайдылар. Инвестиционный проекттары өйір тұсылақ федеральны үбіләгінтен онына ұлыстан өйбілләк проект олыққа керен дойдудығар үгіз жану сыңята үңірі. Бүгін Горнай Лугугар Сайдам Глэмпингтен туристической базарлынна, по базарлыдыгар федеральный бюджеттан субсидиялары кайбыттыра 5 миллион, онна Горнай Луз бюджеттан 1 миллион. По базаға 5 же бар, кыры желлер, орто желлер, банник бар, оттақтар, интернеттақтар. Бу базаны Дмитриевтар жекерген арыйда, кенділер болланна регион 14-тен придорожный сервистарын алтығыл өлеттілер, онына бұйылғаттан туризм айгадыгар әмейеденек аңа қамнанылар оңырдылар. Париж Олимпиадата сақаларға төхеді мәтәлі соқ түміктеннер спортсменнар бұд қиықтыра барынан икі көріңе қытынылар. Сардана Трофимова классический марафон курдук ырақын көріңе 12 сылыстада турулаған ырасынатын толырды. Олимпиада марафонығар сақалардан бастықыннан қытынна онына бетекке 14 дүскелі. 9-11 кейі қыты бұтыттан аңдайды бастың ұғын тына сүйріктерін 15 ақсаныгар кейтбіте улақан сетихи. Манадағатан тақа Сардана Олимпиада чемпионын кәнігер қаларда. Төхеді трасы ырақын болар сүйрі ұстатын тұқары 52 көңге сырытты. Онтон тұсықтар бұтамек ұғағана соқ көрділ Лехтер. Таджикистантан кыттар Виктор Асадин, онна Кыргызстантан Аял Лазарев бехесместе болулар. Эники кытты быт сахалардан 16 сыл болан баран бронза медаль иген атчыгы финалга тагыстылар. Бүгүннөр кыттын бары сага күнөр кетте бары олимпиаданан өрлөр бала бары түндөр болдун. Группалар көтөкө барта. Олимпиаданы кетеген спорт көрбөттү көндө көтүлөр бала. Бравите аял тардана тохпар бәрин бол можностын бәрин бәринен сүз бәрин бәринен турган протестлер деп маран. Сөйтөн мандык эрели өскөтөн болох сахалар. Сахалар отанан дүдүгө күчтөн Европанын көрдөтүп кенин. Атта соло бағыстыр мұстыбық көбердергер күректеғи күйренің тәтімен кейірі барыда ойбат, өрсылақ, үрчілі, көріңнер берінілік болу дегі дері көжіністі ғолі түміге маңнық көрдірілерге дердер. Аял Азырев ұрықаны яғынғы сақа жуна тұстар тұтуғар күқ тағынды қастата спортсмен бұғытының карьератын Париж көбіргер түміктәді. Онтын Виктор Садин саңа яғынғы тақса тұта олимпиадаға күттан улахан опыдылла 2-4 сыллақ циклға салғы үлелерін етіндерді. Онтан Владимир Егоровы, онна Георгий Окарковы 2-тен да саңа стартар көтелдер. Маның күніскі ұғынынары түміктеуі таны кейі алтта, онна ағы саңар шасқа көрерім.